Matthew chapter 27, verses 62 to 66. Chikhur khamayon. Akhama kathā chiya khangarān kasāwui zimikshowui thili pāngmun akhokabing eina Phariseebingna Pilateli vāsamphangda hānga, Amei, kakapika mayara china ringda leilakha, zimiksho kathum thangwui alungli ina ringshokra da hāngkahai chi ithumna phaningungda, chiwui vang eina zimiksho kathuma thang eina tangda chikhur hili mayonkhavai mayāmilu. Maningakha awui sākhangathabingna rāli thuihailaga mibingli a kathiwui eina ringshokhaira da hānghaipaishina. Kala kharewui kakapikali khanaopana zakshimei kharhaora. Pilatena athumli hānga, Shipai khuida zatulu, kala chikhur chi kashap eina tangda chatlāk eina mayonlu. Chieina athumna vāda chikhur chiwui lungguitungli mahornamda shantrila hai. Nganākhuikahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Amen.